Haino hai lamsogo baya songrongno somung channel noroni bagai tini haino hai jakati kumun songnani bagai tuwi phaikya oro phantok nakha moso kathang nakha tei berma hasing risum joto sui nakha nahadi phantok nokni phantok khangmani katal kaham kaham phantok ulo songnai tarpore puila khai tak moso berma sing sogoi hului nagranai abo haikhe jakati kumun songna bagui moso soka nahadi kokolui phirogui muphunka moso munui thangka moso tiklai sinai o jaga o no taisa berma sogui nanai berma nobo nahadi ang jakati songnan bagui berma 8ta nakha chini baisa digi berma musumungkha philiri sinai kaisa kai philiri bainai berma abo haike jotono philiri bai sinai nahadi munkha berma bo tiklai mankha tabuk moso hulnani bagui oro som ada chamus rwi rwnai ang som ada chamus rwi hulnai norok ani video no chajagui tongkha hangkai like rwdi tei ani channel o norok kwtal ung tongkha hangkai subscribe khaina bo tapokdi tei comment sina bo tapokdi norok comment sike hangkai ang tongthokjago comment rwna rok tapokdi obo haike hulgranai moso no puila nahadi ordek hulka obo tak bermai baksa joto kepek khai hulbai sinai bermai baksa joto huli kepek khainai abo haike nahadi kepek khai hulka tabuk o jaga o hasing toknai hasing khugui bele khe helaibai rwkha hasing oron togui kepek khai rwnai hasing nobo nahadi abo haike tokbai kha hasing tabu risum no bo jaga no tok sinai risum rok bo nor waisman hamtwkhe mosteng khlaisai nakha hasing risum rwgui belai no kothok chini lumui tongkhai kongrai kuchugui tongkhai obo haike mosteng khlaisakha hangkai chini kulum kongrai bebang srai hamo nahadi tokbai kha motomui tongkha ekdom jip wngui tabuk chini phantok songma digi thangsinai nahadi twigo ang glass thainwi twi nakha ani twk oro jakhatwi songjamani bagui twk kisa derakha aboni bagui suda 1 chamus nakha ang jakhatwi kumuni bagui songnani bagui tei som ada chamus moso hulma jaga bo ada chamus hingkai miliwi 1 chamus moto som rwkha phari twi no rugrunai puila yang nahadi phantok no ang amtwikhe rakha kiting khai bokong narwgui rakha phantok bokong rok belai no kwtui khe thogo aboni bagui tai phantok nobo kiting kwjar rongni nobo kiting khai rakha kosok rok kaisa no kwrui nokni phantok ekdom kaham kosok kaisa no ma raya ma khibiya abo haike joto phantok no bokong narwgui rakha phari chini twi kutukha check khaina laikirana nahadi kutugui phaikya twi bo tabuk trwk khai phantok rwsinai eklogi rwkhang hangkai twi kutung rwcharwi phanmano aboni bagui yakbai no trwk khai rwnai phantok aboni pore jeng phantok no kutuk rwnai rwbaikha phantok kutuk rwnai kutugui phaikha phantok kutukha nahadi jeng check khaigranai chini phantok bwswk jora tongmungkha nahadi ordek mungkha tabuk o jora o no moso chini huljang no rwsinai ordek munjago no rwkha hangkhe o hasing risum moso joto phantok bisingo habbai sinai tabuk bono 5 minute kutuk rwnai nahadi kutugui phaikya check khaina naifirwnai taisa nahadi joto bisingo habbai kya phantok tiklainani ojon wngkha ang hor off khai rwsinai chini jakhatwi kumun munui si thangka tabuk logi no kaisa manui o ang lukhlainai tambagui himale twi kutungo tongkha hangkhe chini phantok rok belai munlai thango aboni bagui kaisa manui o lukhlai rwkha jeng jakhatwi rok chakhai rok belai no chana nango masoi ekbar phano chini bohog rok clear tongnani bagui kaham khe tongnani bagui hambai।